Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Tabuk ma phaimani hinkhe society o auto rimani tei kwbangma jwngjal tei confusion ni bagwi ma phaikha. Tini sek jora chwng auto rijakkha, 403 ta auto rijakkha. Hinkhe aboni bisingo pasta hinkhe pasta auto rijakkha down payment bai. Abo hinkhe chwng aboni hisab narakliya, bumung tongo. Chini o 403 ta auto ni bisingo chwng abono add khailiya, tang himale borok bongni nijini rang bai down payment ri ani yak twi nakha. Hinkhe aboni bagwi a pasta no add khailiya. Hinkhe 11 ta tongo special program. A 11 ta auto hinkhe chwng a 11 ta auto hinkhe chwng bongno kebo 21,000, kebo 18,000, kebo 5,000, kebo 3,000 khai. Hinkhe abo hai special program o auto chwng rijakkha, borokni request o je chwngno khairidi. Chwng to 4th November ni simi 31st December 2025 ni 31st December jora chwng auto rina hinwi program khlaijak. Hinkhe aboni bisingo 203 auto registration wngkha. First dino no 100 cross wngkha auto registration. Hinkhe aboni ulo khai society o kwbangma discrimination through media ni bagwi slow wngwi thaka registration khainani. Ete 100 kisa ulo total tini suk jora registration wngkha. Total 203 register khaijakha auto ni. 2,03,000 auto ni rang collection khaijakha, 1000 khai. 203 people, 203 jona borokni thani 1000 khai registration, abo auto ni bagwi registration ya, bini sinimung je chini society o membership ni 2,03,000. Obono twi kwbangma media rok allegation khlai tongo society o. Hinkhe aboni bagwi clear khai ma rio, bongni joto mung tongo. Hinkhe tei kaisa tongo, borok chwngno request khaikha, chwng kisa misa nono chubawano sir, kebo 18,000, kebo 21,000, kebo 10,000, kebo 5,000 khai phano chubai riwana, chwngno kisa dakti dakti ridi. Tei bad baki hinkhe ang down payment nai. Hinkhe amo hai khe borok bo kisa kisa rinai. Abo hai khe Buddha Kumar Jamatia 21,000 rikha, Halok Jamatia 10,000, Sonamoni 15,000, Topon Kumar Tripura 18,000, Nirmol 10,000, Ojit 10,000, abo hai khe Sanjit, Chirohori, Omrit, Romeo Jamatia, Onil Jamatia, borokni 11 jona borokni yago total 1,10,000 rang collection khaijakha. Auto ni overall total rang, chini membership registration plus special program ni je 11 jona borok, aborokno twiwi total 3,13,000, 3,03,000 rang total sorbomot 2 ni simi, nini November 4 tarik ni simi tini suk jora auto registration ni bagwi plus kisa misa down payment rijak 3 lakh total 13,000 rang collection. Abo norok clear khai khnadi. 11 jona borokni thani 1,10,000 rang collection khaijak. Abo special program je bongno rinani bagwi. Hinkhe omo chwng o mas sono rinai o 11 jona borokni kisa misa down payment rijak. 11 jona bai 1,10,000 rijak. Jemon Topon Kumar Tripura, Buddha Kumar, Halok, Sonamoni, Nirmol, Promila, Sanjit, Chirohori, Omrit, tei Romeo, Onil Kumar Jamatia, abo hai. Hinkhe tei pending auto je apply khaimani bising 203 ta apply khaimani bisingo rijakya 200, sorry, 159 jonano tei rinani tongo pending. Abo khe chwng stop khai tonnikha, chwng abo 31st December ni bising chini project complete khaijaknai. Bwskango registration khainai khaitung, kun problem kwrwi, phiyaba aboni kuno date kwrwi, chwng final date announce khaiyasak borok ma naisingnai. Je auto ni bagwi chini oro membership khaiwi, kwnwi kwcharo phaiwi media phai allegation thapanani je media, party ni rijak media rok bai ring ringjagwi, rang charijagwi, chuwak khaniwi, bandijagwi, sikiri sokro khaijagwi, nwng chini oro registration khaijagwi, registration khaiwi chini oro allegation thapanani bagwi chini oro auto registration ta khaidi. Tei jara rijak bororok je 159 jona bororok je pending tongkho, norok khalogwi naisingdi, amo hai khe allegation thepanani ba media phai sapainani abo belai kheno chaya, society ni bagwi belai kheno hamya. Chwng agino sajak 4th December o je Haping TV ni channel o chwng sajak, 31st December 2025 ni bisingo chini 1000 auto distribution khaijaknai hwnwi. Hai phano ang 3000 auto ni scheme tukha. He tini se jora twi 410 auto rijak kha. 410 ta auto rijak kha. 403 ta tongmani chwng satta abo borok delivery rohorkha chwng saimaya. Ulo nai naikha tei satta delivery wngkha. 25 ni bisingo chini 1000 auto distribution khaijaknai hwnwi. Hai phano ang 3000 auto ni scheme tukha. He tini se jora twi 410 auto rijak kha. 410 ta auto rijak kha. 403 ta tongmani chwng satta abo borok delivery rohorkha chwng saimaya. Ulo nai naikha tei satta delivery wngkha, Chandrapur showroom hoite. Hingke 410 ta auto tini se jora distribute wngkha. Abo wngkha unregister, agi chwng survey khlaiwi sinijak, nukjak borokno chwng rikha, total 403 ta auto rijak kha. Hingke amo hai khe 203 ta ni bising je register khaijaknai rok hwnkhe tei 159 ta pending tongo. Amo rokno chwng kunu date riya. Tabuk o March o chwng final declare khaijak kho, 11 jona ni je bumung declare khaimani special program auto distribution o March o no rijaknai, chwng date announce khaiya kho. Norok jotono santi susto khai naisingwi tongdi, o auto rokno dakti dakti no nongni thani bagwi rijaknai. Norok jotono no khulumo, khakchangma tongdi, Tripura o susto santi bwskango election tongo, norokno bibhinno babe political party rok henosta khainai, problem khainai, politically discrimination khainai, hamya chaya society o phunuknani chesta khainai public ni bisingo. Hingke chini society o chwng bai baksa jara himwi tongnai, samung khai tongnai borokni bisingo kwbangma allegation thepai wano, abono bagwi alert Tripura ni joto society ni Tiprasa rok kuno politics, kuno party, kuno political ni paijak media rok bai ta thwngjak di. Borok kwbangma hamya chaya allegation borokni bisingo tubui borok bai borok walai rwnani, borok bai borok ubram nang rwnani, chwng bai chwngno dukhu mannani, a kwnwi kwcharo nini political party neta, montri, bibhinno borok rok borokni kam khlai bongni samung sujuk wngwi thanani, hingkhe abo democracy ni against wngwi tongo. Aboni bagwi no jotono no koyo, joto Tripura ni Tiprasa rok lukurok no koyo, santi susto khe ani samung no naisingnani ang samung khai tongo. Sudu auto simi distribution ya, chwng kaisa governmental system khai thangwi tongo. Somoyo auto jora maya, showroom bo stock available kwrwi, hingke somoyo stock available tongma jora iko tabuk jeng tongma chini financial year ni bagwi funding problem wngwi tongo. Hingke chwngni rang bai se chwng buino auto rwnani hingke ba chini somoyo funding problem hingke chwng rimaya wngwi tongo. Hingke abo bai jotono patient ma tongnai, doijo ma tongnai, ma naisingnai, manna hima bai simi ya. Chwng rimanai rokni dukho kosto, chini durdosa, chini hamya chaya, samung chaya wngma rok bo norok sina nangnai, saimano nangnai. Tini jora tei je 300, 410 ta auto rimani, recently ni bo phaiya, bwskang thangnai je auto rijakmani aphuru ang khub sorol ani bwkha bai easy khai borok rokno, sir chwngno bo auto ridi ridi hinwi rijak kha. Bongni EMI to ri tongo ayang finance company no, kintu chini down payment kiphilwi phaiya, belai dukhoni bepar. Abo bo norok bujina nangnai, twlangwi simi thangkha wngya chini rangno bo norok return ma khainai. Tripura ha o ya sara world o omo hai khe kunu scheme program personally individual tujak ya kho, norok jotono saimano, norok omo hai khe chikon chikon media rok nang nungya political gambling khai tongo, party ni twi juljak rok chikon chikon media rok. Kwbangma chwng nukha Udila Tripura no rang puisa riwi khlaiwi bono pressure khlaiwi omo hai kok sarima rok nukha. Amo rok khe belai chaya society ni bagwi. Norok joto Tripura hani Tiprasa rok doijo khai tongdi, kaham khai tongdi, sak ham kaham khai tongdi, bwskango election rok tongo, election participate khaina de khaiya norok decision nadi, chini basic requirement tei basic right Tiprasa rok maya wngwi tongo. Aborok norok bujina nangnai. Ang abono twino awareness khai thangwi tongo sara Tripura o, jate Tiprasa rok bui bai khajak, bui bai khatunjak, buini yakni yokna bagwi se chini fight. Chwng bai chwng rwlainani, chwng bai chwng hamya swlainani fight ya. Chwng bai chwng hamya khlainani fight ya. Chini bisingo chwng financial institution growth khainani, kwrak khainani. Chini rangno chwng dol khlai rwngwi chwng kaisa ekta establishment swnamnani. Abo se chini naharmung. Nokno teibo kaham khai bujogwi analysis khai bwskang salo sanai. Norok joto kaham tongdi, Tripura hani joto Tiprasa rok kaham kwrwng tongdi. Hamya chayani yakni yogwi kaham kwrwng khe tongnani bagwi ang Kaitor Ishorni thani suriwi ani kok bwswkno hambai khulumkha.